EPIS tassaavoq Kalaallit Nunaanni innarluutit pillugit ilisimasaqarfiutigaluni siunnersuisarfik. EPIS nunatsinni innarluutit pillugit paasissutissanik imaluunniit siunnersorneqarnissamik pisariaqartitsisoqartillugu saaffigineqarsinnaavoq. Innarluutiliuguit, qanigisaaguit imaluunniit sullissisuuguit saaffiginninnissamut tikilluaqqusaavutit. Europalusimateqarpunga 21-nik ukioqarlunga. Ittoqqortoormiit maanna najugaqarpunga. Paulus Napaattoq 1992-imi inunngorpoq, sulilu mikisuulluni tappingeriartorsimalluni. Maanna Ittoqqortoormiuni najugaqarpoq, nammineq ineqarluni sorpassuartigullu imminut isumagisinnaalluni. Aallakaatitap ingerlanerani Paulusi ilisaritissavarput ullumikkullu tappiitsutut inuulluni inuunera, piumassuseqarluarnera piginnaasarpassuilu pillugit oqaluttuarineqassapput. Erna inunngoqqaarpoq tappiitsunnani, meeraq qimmasoq, Martin, mitsaanngooqartuni. Paasilerparput pingasut mitsaanngooqartuni tappiinnaagartortoq. Taava paasigaangatsigit neqeroorsaaleqataarparput, neqeroorsaataanerparput. Ukiumut qatserisartut tappiinnaagartorput tukangaarami. Neqeroorsuit pinngilaalii. Aamma taarsaqataapput neqeroorsuit taamani. Taava napparsimmut taanna nuliarali paasivarput. Nuliamut naleqqarpaa, aamma naleqqarpaa, tappiinnaagartunnaq. Kisianni malinnaalerparput aportaalermat, aportunik maani ingammik aportaalermat, tassanngaannaq qialaalermat. Uppigigaluarparput. Taava nuliara quppilaarparput. Taava nulia, taava Paulusip qialittaraanni. Taava nuliamut quppilerpara. Qialinnaarpaanni. Uanga takunaariga taqqitsimalaartoq. Paasilerparput. Immiuttut pasaqataartarput suut taamaasiorsoq tappiinnaagartulersoq. Aappaa uanga paarigaangakku tassanngaannaq qialaalertarpoq. Aporsimaariarami. Taava immiuttut ilaanni immiuttut oqalulertarput nuliarali. Sunappunappu paasinnginnatsigu suut tappiitsunngornera. Paasilaartigu tappiitsunngortoq. Tappiinnaagartortoq malinnaagatsigit ilungersunaqaaq taamani. Immiuttut paasigaangatsigit nuliarali immiuttut oqaluttuaannartut qanoq. Paasigaangatsigit saneqalinngilara qasuersaartut immiuttut qasuersaartut qitittila nuliarali. Tassanngaannaq aporpoq, apummat asiinat tuvaalilu alaatikkitulu immiuttut qiviarput. Tassanngaannaq qialaalerpoq. Takuarput aportoq, toqutsimiingaanniit. Tassanngaannaq kimpitsigarpoq aporami. Tassani ankaamik tiorput, Martitip nuliarali. Aatsaat peqitsimiingaanniit aportoq. Ilungersunaqaaq tigingatsigu taamani. Taava neqeroorsaaleqataarparput, neqeroorsuit paarsaqataannarani taamani. Neqeroorsuit pinngilaalii. Taava aalajangit napparsimmiittoq. Napparsimmiittunngaarmat. Tulussut aamma taamani ilaali ippimmut pulaarigatta, ippimmut qaammat alaa. Pulaarsimattut ippimmut. Aatsaat neqeroorsuit piilerpaalii, neqeroorsuit iligaa tassanngaannaq apummat, aamma tulussuulik aamma oqaluttaasuulik. Tassanngaannaq taatuluuttappaa, tiivuttappaa qialittariarmat. Aatsaat tassani piilerpaalii, neqeroorsuit pigigaluarpaalii. Artornalaarpoq tappiitsunngorneraninngaanniit. Artornaq ukioqalerami tappiitsunngorpoq. Ililaarnerput taamanili. Tamaavernikuuvoq suutappaami neqeroorsiartunik. Kisianni taava iluarusersinnaanngikkaa. Danmarkiliaqqikkaluartoq Danmarkiliartunik aamma iluaruliinngilaa. Iluarusersinnaanngilaanngi. Danmarkimi iluariartaraluarpoq. Aatsaat patientiuleqqippoq 19-inik puigortaraluarama. Aattarput arfineq-marlunut Danmarkimi. Ilungersunalaartarpoq. Igiumasukkaluartoq tungaanut tapiitsuunera. Kisianni pikkoreqaannarmik perugami nammineq pilalerpoq. Pikkoreqaannarpoq tamatta namminersuaqalertuni. Igereertaqartarpoq kisianni ullukkuminngaanniit. Najugaqarpatini tortumi. Asaasoqartuni, eqquisoqartuni. Taava namminersinnaanera nammineq pilerpaa. Pikkoreqaanngortoq tamatta. Nammineeqaanngortoq. Danmarkimi nuurugaluarmat tattulerput 19-inik ukioralaarami nammineq Danmarkimi najugaqartanngilat. Nunaqarfimmi najugaqarusuppoq. Ittarsuataani Danmarkimi tunilaaruarpaa uniinnassama Danmarkimi iluartigissamaa. Kisianni Danmarkimiusunngilaq. Nunami uligusuppoq. Akueriinnarparput taluarami timuani. Qanoq nunani annermiornigusukkaa. Oqarfigigaluarput Danmarkimi feriarfilitsiit. Aarnarpoq uligusuunnarpoq Tortormiut. Ilikkarsimagaat qanoq tamaat nunaqarfinni. Tamaat ilikkarsimavaat. Qanoq Danmarkimi ilaqutaqanngitsoq. Ilaqutani aamma ilaagusutsigisimagaat qalanngutaat aamma qanoq tatsimaalu. Nuannariliisimavaat Ittortumiinni najugaqarmat. Uanga aamma kajumissartarpunga. Nuannaartuaannarpoq Paalusi, erigaluaannarpoq. Erigattuni inuuvoq. Nuannaaginnartuni. Nikattukanimi taginikuunngilarput. Naamik kajumissartuaannarpoq. Najugaqarpitsinni aamma kammaraalinnik qanoq ulikkaartoq. Kammaraalipparsuimartaq. Kammaraalaalamik ikiortuartarpaa. Eqqarsaatiginerpara uanga tassa sungiutigisimagakku kammalaatigigakkit taava asuki. Tapiissuneq eqqarsaatiginera imatorujussuaq isigisaqartumullu. Assersuunaavakkit. Tassa kammalaatigilerpunga aamma tassa ataatsip marluulluta qinngasaartittarluta. Ilaanni ikioqatigiilluta pisarpugut. Nukkassartarnikuugatta ujaqqanik. Uninnikuupput. Taava soqutigiunnaarpaatigut artorunnaaratigit. Start workflow dialog box. Takusuugukku meeraq tappiitsoq qinngasaartittunut ikiussagaluarpara taamaalioqqunugu tappiitsuummat tissuu. Kisianni soorunami meeraqalaalaat artaala inuusuttuaqqalaala peqaleqqilaarluni ila artumik pilagaluarpaa kisianni qaangaleqqittarpoq. Soorunami tappiitsuunerani qinngualeqattaraluarpoq. Amertani meeraqalaala qinngualittaraluarpaa. Kisianni iluitsaaliinermi, nermi iluitsaaliittuni, imaattunermi taama qaangerpaa meeraanermi. Taava anganermi inersimasunngornermi kammaraalinnik amerlissiartorput. Kajumiqateqaat, nuannaaqateqaat Ittoqqortoormiini. 2007-imi Paalusi Danmarkimi tappiitsut atuarfiannut aallartinneqarpoq. 2011-llu tungaanut angerlarusulernermi tungaanut tassaniilluni. Aallaqqaammut qallunaatut oqaluppiarsinnaanngilaq ilikkalertorpaali. Atuarfimmilu ilikkagarpassuani tappiitsutut inuuneqarnermini iluaqutigilluaqai. Ilikkarneruakka Atortorissaarutit. Soorlu qarasaasiat tamakkuunerusut. Qallunaatut soorlu. Immaqa araannguaq paasisarpunga aamma. Immaqa oqarnerulerpoq oqaatigisinnaanerullutik naamik aappilu. Nalunnginnakku qallunaatut toornissara kitaamiut toornissanniit. Iluaqutigisaqaakka soorlu internermit arlaannik Facebook imaluunniit arlaannik mobiili. Aamma soorlu allansinnaaneruvoq qallunaatut. Kalaallisut massakkut naluneruvugut aamma. Taava qallunaatut atornerujussuugakkit massakkut. Bronzeqarpunga. Computeriuvoq kisianni. Computeriviunani soorlu. Atuarsinnaasakka soorlu toorniaqartallit. Soorlu computerissa skærmeqarpoq. Taava taanna soorlu malugisinnaallugu taanna qanoq allaqqanersoq. Taanna atuarsinnaavoq kisianni imatut atuarlunga. Uagut atuarsinnaanatta isigillugit. Taava kisianni atuarsinnaatut uagut soorlu attuallugit taakku soorlu bogstavit. Kisianni computeri massakkut soorlu atuffatsilluta immaqa amerlanerit atorneqarunarpaat massakkut. Atuffatsillutik soorlu mobiilinik qarasaasianullu. Tappiitsunut isigiarsuttunullu atortorissaarutit eqqarsaatigissagaanni ullumikkut teknikkikkut ineriartornermi siuarsimanerujussuaq iluaqutaavoq. Ukiut qulit matuma siornatigut sanilliutissagaanni atortut nutaat, atuffassissutit, atortut qalipaatinik oqaluttuussisinnaasut, qarasaasiat, iPadit, iPhoneit allarpassuillu ikiorseeqisut piulersimapput. Ukiut qulit soorlu, ukiut qulit matuma siornatigut taakku computerit allaanerugamik. Taava internetersinnaanatik soorlu susinnaarpiannatik. Immaqa atuakkani kopeersiviginnarlugit soorlu massakkut. Arlaannik internetimut tigusiiniarsinnaavoq soorlu atuagassatsinni imaluunniit. Tappiitsuulluni soorlu. Piumassuseqanngikkaanni soorlu. Aamma tassa tusartarpakka maani Kalaallit Nunaanni. Matoqqasorujussuusartut. Soorlu qulequtigalugu taava kammalaatinnut aniinnarsinnaavunga nammineq. Soorlu nammineernerullunga. Imaluunniit oqanngikkuma aasagaa anillungalu. Paulusip ulluinnarni inuunermini nammineersinnaanera annertuvoq. Illup iluani suliassat amerlanerit isumagisinnaavai, illoqarfimmi nammineq angalaartarpoq, sukkilertarpoq, nipilersortarpoq, inugartarpoq, skakkertarpoq, atortorissaarutillu atorluaqalugit computerit iPhonellu atorlugit avammut attaveqarluaqaluni. Skakkillammanngorsimavoq. Støvsugertarpoq. Aajunalu inussani seqqortaartillugit akisuanerinit aqqutissaminik paasinnittoq. Tuttumi tapiitsoqaanai tuanami iernarpoq. Kisianni meeqqat Mikaaminngaanniit tapiitsunnguartialeraangamik Mikaalutili nammineq savinnanngitsoq immaqa qiartortarpoq. Naluakka ila tatangaani tapiitsunngortartut naluakka qanoq innersoq. Kisianni Mikaalutuni tapiitsunnguartarneq aamma atsartaqalissaammat milattugu. Isumaqarpunga paasivara oquttiilu. Oquttiilu. Kikkuuit tatangaanut tapiitinngortartut naluakka qanoq. Taanna erumaarpaleraat. Tanngisaannarpaleraat. Min tag soorunami Ankarami ilikkarnata pilaararaa. Nammi tukkakaamik kaartarpoq. Kisianni tamaat atsiartunimmut taattu tukkakaamik kaartarpoq. Aarnanngitsigu ajortussimanani parnaarutimanani. Ituluniitsinni tilamanista nammi kitaamiittartugut. Pitsaanerpaaq taava taanna tamatta nammi immikkut neqarpoq. Eqqartussimaaraama.